Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tuaj mus ncig teb chaws ua si na, kuj tuaj mus txog pem saum roob, kuj dhau lawv lub zos Meem Om sab nraum no lawm thiab, kuj zoo nkauj kag zog na, cua plawv ntws kho siab kawg nkaus. Tuaj txog sab nraum no, huab cua txawv sab nraum ub lawm thiab, huab cua txias zias xwb. Tshav ntuj nrig tab sis mas no tag zog, ub no puag daum qua zom zaws pem tim tej tuaj. Qhov no na, txoj kev tuaj puag tim no tuaj mus lawm. Zoo nkauj tas zog tas zog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Txoj kev tuaj pem hauv no tuaj na. Kuj nce tuaj nto plaws pem roob no lawm na, ntsia ntsoov rau pem tim zos lawm. Qhov no rau tim zos kuj deb tsis heev thiab, hais tias qaib qua yus kuj tseem hnov ploj loog thiab. Kuj ntsia ntsoov rau pem nram tiaj na, pom lawv tej liaj zoo nkauj kawg nkaus li. Lub sij hawm no lawv muab tej nyuj tej twm coj mus kaw pem qhav tas lawm, kuj tsis muaj nyuj muaj twm lawm thiab. Lub caij no cov nplooj ntoo yas pha las twb hlav ntsuab xiab lawm. Pom lawv tej teb uas lawv tab tom luaj dawb vog li puag tim roob Pw Thav na, lub no yog roob Pw Thav. Kho siab kawg ib tsoom phooj ywg na. Tej toj roob hauv pes no nyob tau zoo nkauj kawg nkaus. Qhov no yog ntawm zos Hooj Thaj na. Lub zos no yog zos Hooj Thaj, Mees Hooj, lub kheem Xais Xoom Npus na. Lub roob loj loj dub dub ntev ntev puag tim no yog roob Moov Om na, lawv lub roob Moov Om. Ntxees ntawd rau sab tod ces yog lawv lub zos Moov Om nyob sab tod, ces mus ntawm zos Moov Om rau lawm tom Moov Cab ces kuj tsis deb lawm. Lub caij ntuj nag ces tej toj roob hauv pes no ntsuab xwb xiab, ho lub ntuj tsaus nti xwb. Tiam sis lub caij ntuj qhua no ces kuj pom tej toj roob hauv pes no khav khav tas zog na. Lub caij ntuj qhua lub ntuj los kuj tshav tshav tas zog thiab lub sij hawm no. Luag tej laus hais tias ntuj qhua teb ncig ces yog lub sij hawm no na. Lub sij hawm no ntuj los qhuav teb los ncig lawm na. Tej toj roob hauv pes los yus mus txog ces nplooj qhuav yeej ncig nkuav xwb. Ib xyoos dhau lawm zuj zus tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws na, ib pliag ntshis xwb twb muab 30 noj tag nrho es twb yuav rov qab mus luaj teb es yuav pib dua lub luaj teb thiab. Khwv kawg nkaus na, peb cov Hmoob txawm yuav khwv npaum twg los yeej khwv tsis paub tas li. Peb cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws no ces kuj tseem yog ua liaj ua teb xwb na, yus lub luag hauj lwm kam kev khwv noj khwv haus ces tsuas yog nyob hauv daim teb xwb. Tsis muaj laj muaj kam nrog luag ua, tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli nrog luag muaj ces tsuas yog ua liaj ua teb thiaj tau noj. Ua liaj ua teb los yug poj niam me nyuam xwb. Thiab xuam coob cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog no, lawv kuj tseem yug me tub me nyuam coob coob tas zog na, ces kuj khwv khwv tas zog thiab. Ua teb los yeej ua ntau ntau tas zog ces khwv khwv ib xyoos los yeej tsis tau so li. Nyuam qhuav muab tej qoob tej loo sau coj mus tso tseg xwb, muab tsiab peb caug noj tag nrho xwb ces twb pib mus luaj teb lawm thiab. tsis paub hais tias xyov txoj kev khwv no yuav txog thaum twg thiaj li yuav tag ntawm peb Hmoob txoj kev khwv na, mas ntshe yuav tag yus lub neej txoj sia mas thiaj li tag xwb na. Vim rau qhov peb Hmoob nws lub siab yeej xav txawv thiab qhov peb Hmoob khwv khwv li no. Peb Hmoob tsis yog yuav khwv kom muaj nyiaj es thiaj li muaj noj na yom, peb Hmoob yuav khwv kom muaj noj txawm tsis muaj nyiaj los kav liam na. Peb Hmoob lub siab xav li no es thiaj li khwv khwv tag npaum no thiaj muab toj roob hauv pes luaj ua teb ciaj quav poj tag li no, tsis paub hais tias tom ntej no xyov yuav zoo li cas thiab na. Yus paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Niaj hnub no kev ua liaj ua teb los kuj tag lawm zuj zus na. Nyob rau peb sab teb chaws no ces tsuas yog ua teb ntau xwb na, cov muaj liaj ces yeej yog tsawg tsawg xwb thiab ces yeej yog ua teb xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no los tsis muaj teb ua kiag lawm thiab, mus luaj teb deb deb puag tim plawv zoov lawm xwb thiab ces kuv yog siv zog tas zog thiaj li tau noj na. Txawm tias nyob rooj teb twg los yeej yuav tau khwv na, tiam sis mas yog yus txawj khwv ces yus khwv tsis ntev xwb yus kuj muaj noj muaj haus tsis tau khwv lawm na. Ho yog tias zoo li peb cov Hmoob nyob sab teb chaws no ces ntshe yuav khwv khwv kom tag yus lub neej mas thiaj li yuav tag txoj kev khwv xwb na. Cua tuaj nplawm ntws xwb kho siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Tshav ntuj nrig xwb hnov puj daum quaj zom zaws puag nram tej kwj ha tuaj. Kho siab kawg, ntev ntev mas tuaj txog puag saum roob no ib zaug mas kho siab tas zog na. Noog puj daum mas quaj zom zaws xwb. Zoo na cov phooj ywg na, yog kuv tsuas coj peb los saib toj roob hauv pes li no xwb es yog hais tias kuv mus txog lawm puag nram tiaj nrad no ces kuv mam li ho mus thaij me ntsis nrad rau peb sawv daws tau saib thiab na.